Kuki-Zo miyamna taliba legislature yawa union territory pibada saugatli haibagi ahiba cherol pirabadi anoba lengak semlakpada ayatpa amata lairoi haina ngarang Guwahati famkiba Kuki-Zo gi mifam amana waref laukre haina Hindu pauchina piba report amana hairi. Report asina hai ngarang Guwahati famkiba mifam adu India lengaka suspension of operation chathanariba Kuki lalho loop singi apunba loop ama oiriba United People's Front UPF amasung Kuki National Organization KNO anina shillaga pangthokibani. Mifam aduda UPF amasung KNO gi mihut sing Kuki-Zo gi MLA sing amadi Kuki-Zo Council gi mihut sing na saruyaki. Kuki-Zo MLA manga yauraga famkiba mifam aduna tungan warep kaya amasu lauki. Warep sing adudi Kuki-Zo Kanglup na taliba Union Territory ki dimanasi kumjali singani kuntaret fawbagi manungda fanghangadabani. Kuki-Zo miyam na political settlement lainaba taliba Union Territory ki dimanasi Central Government na atuba matamda pinaba honagadabani. Dimanasi piba matamda su Kuki-Zo miyam gi land ownership ngakchanaba matik chaba constitution ki provision sing yawhangadabani. Laibag asigi constitution makada political settlement ama demand tawduna leiriba sigi waroisin asi hauzik leiriba state assembly gi term asi loisindringaida aroibo oina sign tawna hogadabani. State asigi anoba lengak ama semlakbagi matangdasu nauna semlakadawriba lengak aduna Kuki-Zo miyamna taliba legislature yawa union territory pibada saugatli haibagi aiba cherolama pigadabani. Madusu akaknaba matam haibadi haujik chaliba assembly term manung asida oigadabani karigumba central amasung state government political commitment amata pidrabadi anoba Manipuri gi elected government amasembada Kuki-Zo miyam saruk yaroi loinana Kuki-Zo miyamna taliba political settlement asigi masak thokpa solution ama lakadawriba kumjali singani kuntaret ki mikhal mamangda phanghangadabani hairi. Mifam adu pangthoktuna warep laudringaida kumjali singani kulhumdoidagi thorakliba irang asigi matangda hauzik oiriba political amasung security ki phibam sukhana ki haina pawsina makhatari.